بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا الأعمال فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يهزمك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمر إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة فمما رزقناهم ينفقون فالذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. صدق الله العظيم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم وعفو عنا يا كريم وعفو عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. اي وارلان بتون varlıkların sahibi halikası olan ulu Allah'ın her şeyden üstün ve âlâ olan senin büyük ismi şerifini noksan sıfatlardan tenzih eder ve duamızın başında kemali tazimle anıyoruz. Sen her şeyi adaletle hak ettin. Yaşamımızda, bütün efalimizden, hayatımızda takdir senindir ya Rabbi. Ya Rab sana hamd ederiz daima elhamdülillah diye, sana şükrederiz nimetlerin bize insandır diye, bizlere ancak sen acırsın mümin kullarımdır diye, bizleri hamd ve şükretmekten ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, iman ettik dedik emmetü billah. Tasdik ederiz Peygamberimizdir Muhammed Mustafa Resulullah. Bize olan lütfu imanına daima elhamdülillah. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde ey mümin kullarım dua ediniz, duanızı kabul ederim buyurdun. Biz de bu niyetle duamızın kabulüne emin olduk ve huzuru izzetinde ellerimizi semaya değil sarayla mekanlaştık, boş çevirme lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i, yapılan izzet ve ikramları dergah-ı uluyetinde kabul eyle. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten, yapılan izzet ve ikramlardan hasıl olan sevabı, başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, Hazreti Adem'den beri gelip geçen peygamberlerin ruhlarına, İslam'a hizmet etmiş sahabe-i ikramlara, tabiinlere, etrafı tabiinlere, evliyaullahlara, vatan için, din için çalışmış ve bu orada mücadele ederek şehit olmuş olan aziz vatan evlatlarının ruhlarına, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, mübarek gün ve gecelerde kabirleri başında bizlere de bir Fatiha yok mu diye garip garip pekleşen Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına, uzaktan yakından bu cenaze törenine katılıp okunan Yasin-i Şerif'i canı gönülden dinleyip ve bu duaya da canı gönülden amin diyen cemaatimizin de geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Bu haneden
ahirete intikal eden anne, baba, evladı, yer, tüm hane halkından ahirete intikal edenlerin de ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Özellikle bugün burada toplanmamıza vesile olan bu fani alemden ebedi istirahatgahına giden merhum Kemal amcanın da ruhuna hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla aydınlık eyle ya Rabbi. Yapmış olduğu iyilik, ibadet ve taatleri, salih amelleri kendisine yoldaş eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukuru olmaktan mahzun ve muhafaza eyle ya Rabbi. Geride kalan yakınlarına, eşine, evlatlarına, torunlarına ve sevdiklerine sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da elalar ihsan eyle ya Rabbi. Görünür görünmez her türlü hata, kaza, bela ve musibetlerden cümlemizi esirgen ve muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimize rahmet, geleceklerimize selamet ve cümlemize iyi akıbet nasip eyle ya Rabbi. Gönüllerimizde bulunan her türlü hayırlı murat ve dileklerimizi kereminle ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri bugünlere sağlık, sıhhat, huzur ve mutluluk içerisinde o eriştirdiğin gibi önümüzde gelecek olan 11 ayın sultanı Ramazan ayına erişmeyi ve Ramazan ayının feyzinden ve bereketinden, manevi ikliminden istifade edebilmeyi cümlemize nasip ve müessir eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena etine fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gına azaben nar. Birahmetke ya Erhamer Rahimin, Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mü'minine yevme yekumul hesab. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Tegabbel minna bi hürmetil Fatiha. Allah kabul etsin, Allah rahmet etsin. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Bu acı günümüzde bizleri yalnız bırakmayan siz değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah sizlere acı tasa göstermesin. Allah sizlere sağlıklı uzun ömürler versin. Allah hepinizden razı olsun. Şurasıymış. Thank you.
Kabul etsin, mübarek olsun. Sayın Alettin Bey hocam, Allah kabul etsin, cennet mekanısın, sağ olun, Allah razı olsun, sağ olun, sizler değilsiniz. Allah razı olsun. Sağ olun. Bak arkadaşlar diyor ki, evet. Benim akıllı telefon yok, bu hanımın var da. Evet. Bu diyor, bunu al bir şey biz değil, nasıl? Tamam, YouTube'da göndereceğim ben Aysun hocam, hadi YouTube'a. Hocam, nereden diyorsun? YouTube'u gönderirim, Facebook'a gönderirim. Allah razı olsun. YouTube'u gönderirim ben Alettin hocam. Hı hı. Facebook'tan da gönderirim. Allah kabul eder. Şeyden. Allah cennet erdiği için siz. Akıllı telefon olanlar. Ya ben YouTube'u gönderirim. YouTube'dan şey yaparız. Facebook'tan göndeririz. Gönderirim ben onlara şey yaparız. Buyurun buyurun şey yapın. Selamünaleyküm, merhabalar, nasılsınız? Sağ ol, Allah razı olsun, sağ olun, amin cümlemiz. Allah razı olsun, siz değilsiniz. Sabuna hoş geldin. Nasılsın? İyidir. Ha değil mi? Siz akşamdan beri demişiz gerçi mi? Sen? Görüşürsünüz. Masraf olup diye mi? Aa değil mi? Sana hoş Facebook'ta ekli olan var mı acaba? Merhaba. Ben gelirim. Tamam, tamam. Amca
senden havalet olan bir adam vardı. Deniz Ovalı biliyor musun? Deniz Ovalı. Ha, burada hani. Geldik. 9 Eylül'de oldu ya. Tamam 9 Eylül'de. Hadi diyor yarın diyor. Göbekleri erdenim diyor. Ustam kardeşim nasılsın? Selamun aleyküm. Allah affedersin. Sağ ol. Teşekkür ederim amir cümlemize. Sağ olun. Hayat Nurç izlemek istiyor da Facebook var mı senin? Facebook hesabın var mı? Benim var. Ben sana eklesem. Ekle. Nasıl ekleyeyim? Osman neydi? Osman Güven. Güven. Tamam. Ben sana gönderdim. Hocam seyretmek istiyor. Tamam. Öğretmen hocam, YouTube'da da, YouTube'da orada da, bak. Tamam, YouTube'da da şey olacak, he. YouTube'da da izledik, tamam, eklim yapayım, göndereyim ben onu. Merhaba, merhaba, Mustafa Bey nasılsın? Merhaba, şimdi nasılsın? Selamun aleyküm, Allah razı olsun, sağ olun, sizler de iyisiniz. İyiyiz Allah aşkına. Allah razı olsun, sağ olun. Öğretmen abimizin babası, arkadaşların abi değilim, bizim aynı okul, tamam ben sana, tertip, aynı tertip, aynı tertip, aynı tertip. Tamam. Merhaba. Aynı okulda beraber aynı okulda ya. Ha, biz ya. De beraber okuduk. Öyle mi? Açık öğretim. Açık öğretim tabii. Açık öğretim. Tabii, tabii. O açık sonra o. Ortaokulda beraber evet. Okul arkadaşıyız biz bunlar. Enişten şeyiymiş. Okul arkadaşı. Evet. Aynı okuduk işte. Aynı beraber okuduk. Beraber okuduk. Aynı okuduk. Biz de beraber okuduk kasen sonra. Kasen sonra. Evet evet. Merhaba hocam nasılsın? Selamun aleyküm. Merhaba hocam. Merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Allah razı olsun. Siz iyisiniz. Hayattin hocam, Osman arkadaşı göndereceğim ben Osman Güven'e, Facebook'tan ekleyeceğim, oradan izleyebilirsiniz. YouTube'da rahmetlinin ismine göre de bulabilirsin, YouTube'u göndereceğim ben. Öyle mi? Heh, tamam. Rahmetlinin ismine göre ararak, tamam. Ben yine şey yapayım, Osman, tamam. Osman'ın Face'e göndereceğim. Tamam. Orada Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Allah sizlere sağlık, sıhhat versin. Amin. Allah cennetlere de kavuştursun. Geçen sene
cennetlerde kavuşturursun. Selamet kulunuz ya. Hocam emir Allah'ın, yaradanın cennetlerde kavuşturursun. Allah razı olsun. Ayağına sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Abicim niye? Biraz da sen gel. Karabiber ekmeği var ya. Beni çağırıp işaret edip oradan gidiyorsa. Neyse hoş geldin. İyisin. Baksana sürüp gider. Allah bak. Ne yapıyorsun? Bildiğin gibi dikiyorum. Hocam nasılsın? Bu cennet mekanası Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Sağ olun size sağ olun. Allah kabul etsin. Görüşmek üzere sağ olun. Saygılar. Ayağınıza sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Amin günlerdir. Sağ olun. Saygılar. Emir Allah'a. Sağ olun. Allah razı olsun. Fahrettin Bey kardeşim cennet mekanası. Allah razı olsun. Allah mübarek etsin. Sağ olun. Allah razı olsun. Selamun aleyküm, hoş bulduk. Nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ olun. Allah kabul etsin. Sağ ol, Allah razı olsun. Yolu çıkacağım. Sağ ol. Allah razı olsun. Hiçbir şey gibi olalım. Sağ olun. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Merhabalar. Nasılsınız? Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Selam hocam, merhabalar. Allah razı olsun.